Baju gua kemana ini ya? Hilang satu. Perasaan gua tadi di sini doang nih. Berarti di sini tadi gua di sini. Kok baju gua hilang? Siapa yang ngambil ini ya? Baju mahal lagi pakai hilang. Duh, tambah rugi baik gua dah. Coba gua mau ke rumah Polala beda. Padahal ada dia di sini. Parah nih baju gua. Kok, lihat baju? Ada baju orang? Ada. Tunggu besok pengen lihatnya. Ih, orang saya mau lihat baju. Saya mau bisa hilang, saya mau cari baju saya dulu. Ya, saya pengen lihat baju, itu ada baju orang. Besok nanti orang, besok. Ih, tukang baju marah-marah. Pengen baju, ya. Pengen baju. Ih, dasar tukang baju ada semuanya. Lihat baju juga. Daun mana yang bagusan ya? Bekal mepes. Nah, ini ya. Ih, baju ini. Lah, masih bagus ini baju. Gue bawa pulang dulu ah, kali ada yang nyariin ntar. Masih bagus sih baju. Kemana nih baju gue? Nah, kebeneran nih. Polala. Ngapa? Ngambil baju saya ya? Astagfirullah, Pok. Empok jolim amat sama saya, nuduh-nuduh saya nyolong baju Empok. Bukannya saya nuduh, baju saya kan tadi ada 3, tinggal ada 1 ini. Lu tahu, Pok yang jualan nanya nama saya. Lah tadi kan di sana sama Empok doang saya. Pok, mentang-mentang seorang susah langsung be, apa-apa nyalahkan saya baik. Emang saya doang yang di sono, pen ada Bu RT. Biasanya orang miskin banyak caranya. Pura-pura melemah apa, taunya nyolong tangannya. Astaga, Pak. Ayo mah pura-pura doang miskin. Barangan timbang baju 2,5 mah ayo mah kebeli. Ngapain segala ngambil-ngambil punya orang? Lah, ngomong doang. Buktinya nawar-nawar doang. Ya kan namanya orang mau beli menawar wajar, tapi bukan berarti ayo ngambil barang empok. Jatuh kali, lihat ke sono, cari. Ih. Awas ya kalau ada. Awas lu. Anu orang model begitu. Ayo tuntut lo ntar. Mana kok? Lah, lu ketemu di sini. Kenapa emang? Bilangin tuh sama teman-teman lu tuh di warung tuh. Gara-gara lu tuh warung tuh jadi musibah itu warung. Laki orang pada nyangkut di warung lu. Bukannya musibah kok, emang pada ngopi di warung saya. Lu mah apa orang ngopi? Bukannya ngopi lu mah. Emang dasar janda kegatelan lu pada lu. Laki orang itu pada digodain di situ. Kok bukannya godain, emang mereka be pada ngopi di warung saya. Ya kan RT juga tahu pada ngopi di saya. Gua mau percaya, lu mah sama RT emang udah sekongkol samanya lu. Dasar lu janda kegatelan. Omel sasaran. Alah dah, semangat pak. Nah, ini belum mau RT. Lah, itu baju gua itu. Assalamualaikum, Bu RT. Bu RT. Waalaikumsalam. Ada apa, Pok? Ini kok baju saya ada di sini? Ih, saya mah tadi noh lagi mau mepes ngambil daun, ada baju di bawah pohon pisang. Ya saya kagak tahu, saya bawa pulang, saya gantung. Alasan baik, nanya-nanya yang ini, yang itu, yang ini tuh tangannya panjang ngambil baju saya. Ya Allah, Pok, jangan begitu, saya nggak ada pikiran nyolong. Benar demi Allah nih baju saya lihat noh, bagus-bagus, Pok, tuh baju saya. Ngapain saya nyolong baju gini? Alasan baik, buktinya ada ini baju di depan Bu RT. Iya, emang bener. Ini baju sengaja saya gantung di sini, Pok, biar ada yang ngenalin. Karena saya nggak punya ini baju begini, saya boleh nemu. Malu-maluin baik, jangan maluin Bu RT. Ya nggak mau saya mah. Waalaikumsalam. Mengapa ini? Lah, Porita saya dikatain nyolong lah, saya mah nemu di bawah pohon pisang. Saya jembreng biar kali ada orang yang naruh apa orang hilang ini. Baju. Iya, Mak, baju saya hilang. Ternyata di depan Bu RT adanya ini. Aku orang ngambil dia. Emang Bu RT ngambil baju ini? Kagak, Bu. Saya mah ilah orang doyan baju begini mah. Orang doyan ya? Ceritanya saya nyemplak Doyan. Pisang. Ya baju pada bagus tuh Rita. Masa dia pengen ngambil baju beginian sih? Iya, kalau Malu nyolong pada mah ribut saya baju nggak bakalan baik. saya gantung di sini. Nih. Masa iya? Ya udah begini Bu RT, emang nemu bajunya ini di mana? Di bawah pohon pisang, ini untel-untelan begitu tuh, ketutupan rumput. Saya korek-korek, saya lihat nih apa ya, kirain baju apa orang elap apa. Pas saya lihat ini bajunya utuh, saya bawa pulang, saya gantung. Siapa tahu ada yang nyariin, begitu Bu, maksud saya mah. Alasan baik Bu RT, maling-maling aja lah. Pakai banyak alasan. Masa Allah, orang percaya bener. Ayo kalau orang percaya mah saya kasih tahu, saya unjukin tempatnya no di sana. Ayo, Rita, ayo. Ayo, orang takut saya mah. Ayo. Mana ini? Aduh. Orang ada. Ih, lo kan yang ambil tukang maling baju gue ya. Gue rapet banget nah ah. Ya elah. Mana ya? Halo, aku taruh depan. Ih, itu baju. Ih, ini kan Bu, Nyari apa lu? Ini Bu nyari baju saya. Baju? Iya. Lu baju ada di kebon, emang? Bu RT, jangan-jangan dia yang ngambil baju saya. Nggak tahu, makanya jangan nuduh-nuduh bah, masa saya nolong. Iya, or tadi saya buru-buru kayaknya jatuh dah bajunya. Aku masa bener naruh di kebun? Emang baju gimana emangnya? Tadi saya kan lewat mari. Bajunya warna apa bajunya? Hitam gamis. Yang ini bukan bajunya, yang hilang. Ini kan baju yang lu cari. Hah? Inilah bajunya yang cari. Tadi gua tanya lu orang ngaku lo. Saya takut, maaf Bu, ayah hilap. Gua bilangin laki lu lo. Lagian lo, gua mau ada nuduh Bu RT ngambil baju. Gimana sih lo? Malu-maluin aja lo. Sekarang begini. Tapi saya nggak punya duit. Gua nuduh Bu RT yang ngambil, taunya lu. Pas gua tanya, orang ngaku. Sekarang begini, jangan begitu malu. Kalau emang itu mendingan ngutang. Emang ngutang mah mahal. Emang ibu juga kadang-kadang ngutang. Kalau beli cash mah duitnya banyak urusan. Nanti bayarnya harian 2.000, kayak 3.000. Kalau begitu kan jadi nggak enak. Malu. Bu RT, Ya, maafin saya ya. iya. Saya Tadi saya maafin. nuduh, saya ngomongnya. Rasanya Bu RT, maafin saya Bu RT ya. Kalau lagi emosi Makanya mah jangan begitu terlalu soalnya. marah-marah baik, Saya kesel, Mak. Baju saya Tanya hilang. dulu yang benar. Udah sekarang gini Lala, minta maaf kok Rita, jangan gitu Minta aja. maaf lo, Kalau Rita emang lo. pengen mah mending terus terang kok saya mau ngutang. Emang mahal kalau ngutang mah. Nggak apa-apa, jangan begitu. Maafin aja Po, kita kan temenan. Coba tanda tangan maafinnya. Lain kali jangan ya, jangan gitu lagi ya. Nah, begitu. Nih gua Mendingan mah, ngutang. gua kasih dah sama lu. Buat lu aja dah ya. Tuh, aku dikasih tuh. Iya kok. Iya. Kondangan dah itu. Makanya. Rezeki baru begitu, Pak. Tuh, lah. Alhamdulillah ya Bu. Besok saya ngambilnya 2 dah, jadi dapetnya 2. Apa? Rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor 1. Rokok keretek, rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling 1. Ribu-ribu anak menyanyi, burung di sawah, burung di sawah bermakan padi. 10.000 dilarang jangan, kalaulah jodoh nona boleh menjadi rokok keretek.